main. Tu t'accroches sur ton tool sur le côté. Donc avant d'arriver tout en bas, on s'arrêtera. Je te montrerai un arrêt en cours de route. Un nœud d'arrêt. Donc vas-y, place-toi, commence à descendre, moi je descends un petit peu après. Tu t'arrêtes juste à 1 mètre du sol, quoi. Encore, là ça va filer un peu plus vite. Hein. Vas-y. Tes deux mains toujours. Mets tes deux mains. C'est désolé, une habitude. Voilà. C'est bon? Ouais, c'est bon. On arrive. Je vais pas te tomber dessus. Donc quand tu es ici, tu peux faire un nœud d'arrêt, c'est-à-dire que tu dois intervenir ou tu dois faire un tir ou quoi que ce soit. Tu ramènes tes deux bras comme ça, au-dessus, sans les lâcher. Non. Tes deux mains. Comme ça. Tes deux mains. Non, voilà, comme ça. Tu passes comme ça, vertical, et tu passes derrière. Regarde, derrière le. Non, devant, pardon, pas derrière. Voilà. D'accord. Tu passes ta corde comme ça. Et là, tu tires. Là, t'es verrouillé. Attends, garde les mains. On va assurer ce truc-là. Donc, ça. Ok. Tu gardes toujours une main. Ta main gauche. Voilà. Tu prends avec ta main droite par derrière. Tu viens passer le bas. Tu fais ta boucle de tes tu la reprends par l'autre. Ok. Et maintenant, ça tu le serres. Très bien. Okay, ça te serre le nœud. Et ça maintenant, tu refais une sécurité. Tu refais un nœud. Ok. Bon. Ça prend tout. Ça traîne. Ouais. Bon, ça passe ici. Tu te rentres dedans. D'accord. Okay. Et tu t'approches une de tes mains. Là, tu es complètement en sécurité. Si toi, voilà. Là, tu es complètement en sécurité. À part les chaussures qui glissent. Tu peux travailler dessus, tu vois ce que je veux dire? Ouais, tout à fait. Et là, T'es assis, ouais. tant que tu n'as pas fait toute cette manœuvre, tu vas faire. Et pour défaire, Donc, code. tiens.